Hello guys, welcome back to my new video. Tunia hi phat ong kanei petpet na hi, ka senior pastor Pu Pausat toh na kihoulimna, hui chungchang thu video kahin bol hon ding ahin, chule ka video hi lungset tah in like, share, subscribe nabol jom jing u hitin, ban eichan ka kihoulimna hon introduce kabol lhon na ve kit taute. Chu, he pu hui na hui. Tampi tah avah hi kei introduce kahung kibol hon ding ahi na. Chu hi a o. Ting le hui ho bou hi lungmong a um jiuva cheng jiu dan ahin. He pu toh hui vah chungchang kahung kihou hon ding ahin. Apatna apat in achaina chan. Chu, he pu hui vah ho ahi e. Hello. Tunia hi, he pu hi hui chungchang thu kahin kihoupi ding ahin. Amasapen in ama introduce kibol sah ute, he pu nang introduce hung kibol ta o. Keima kamin Paohusan ahin. Kho Kholjang ahin. Kakum 75 ahin. Chate numei li pasal thum kanei sagi ahiuve. Tuna hi hui thu kahin sei lhon ding ahin. Hichan chu keima self introduction kahin bol chu ahitai. Ahile he pu, hui hi na kum ijat ho tabang nahin vah ta? 2001 dunga chu mi hui vah ho kavet le. Ka ochat behseh a, hui hi kana lungset in tin, kana ochat in tin le. Hui hi 2001 dunga chu kahin vah pat tai. Oh, ihi sap le kasel lai a nan. Ahile he pu hui hi na. Aju hi iti lai le nalah ji a? Hui ju hi, an e khat, pacha hung ha pah teng le, kol hon khon a, an kaman tuva hung pah teng le khon na. Phat le khon aju tam deuvin, chu lai le vang um hin na. September, October, November, December, hicheng le a hui ju um hin. Ahile he pu na. Hui ju hi nalah hi iti lai le hin najoh ji ham? Mi hon adei phat phat le kipe jeng a na. Aphat um poi je. Ivetna bom a chu aju um phat jong le lah thei na. Ahi chu, kahet thei dinga chu. Chu bang ngai thei lou, tua chavang lai le, na phal lai le bou ju. Pitei, tua ikihou hon na chu ahile, iti najoh ham na, chu pa. Chu, tila chu 500 kan ya, pana kala 600, 700 hung hi a na. Tu langa hi, 1500 kajoh ta bottle khat a na. Tila chu 1000 dunga kana joh a, 1200 hi kaphah sah ta. Hui ju, hui ha, ju lhom che che phat na na. Kimu jou talou jeh a chu, ta 1500 kachoh chu, thingsel tui tahel lou na. Tui imacha jao lou chu. Ahile he pu, hui hi ipi ti nan mat na, hoilai a kona nan mat na, Okay. Iti nan vah ham? Tila chu hui kavah nom jeh a chu na. U jo la hi thingphung ho, thingko ho la, hui ho la kache a. Chule thingko a chenna hui hi cha kapoh a, katuh a, kala a, kahe le, box a kakoi le, api kahe lou jeh a chu na, jam mang thu, jam mang thu jeng o. Pana chu api kahe lou jeh a chu koiman ahil lou. YouTube ma khu na. YouTube a khu kavet na le. Hui hi bee queen kiti um chu na. Bee queen khu. Sao in tin, mut in tin, alha chom in tin na. Hiche chu ajao lou a le. A box chu itobang hoi in kisem lou le. um thei lou jeng na. Chuphat na chu, khoi khu akicholdo na khu abonchan kei a plastic a, kakhum a kachuncha kha a, box sunga chu ol tah a in itham nong le cheng thei lou, ama chama lutsah le na. Cheng ahi chu. Hita chu khoi kan la chu. Hia chu training kiche le. Training a chu khoipi mat dan jong eihil diu na na. Khoipi chu hena le, khoipi khu ichoi a jong le, abonchan kei khon atum uva. Anung chan jui jeng chu. In si chu khe lou na. A chu khoi kicholdo na khu kai a chu na. Chu abonchan kei a plastic a kan chu na. A box sunga chu ol a kalha lut le. Cheng u chu hita chu kan, Ahile hepu na. Khoiju hi iti na la kit? Khoiju hi na. Tila chu, khoiju hi kakhot keu a kala le. Khoiju chu ni ngai chu. Khoiju chu ni jeng. A chu, glove kan kibu a na. Glove, hand glove kan kibu a. Anou jao le la khu, aju sese khu choma koi doh, anou khu choma koi doh a. Aju sese chu, in me a. Chule, in lhit theng a. Tui jao le la, ta chun bol a le, ning talou. Iti tah na koi, i koi sama sa se hoi che, hoi che jeng na. Ta chu khoiju chun kila chu. Pala anou jong chu, anou sese jong chu i me a. I me a, i hon le na, khoi nou jeng, abonchan kei a. Kapa chun kaneo lai chu, khoi bom khu, nou umna sese khu ta khu, ahon jeng, thing alha a, ai alha a na. Thaba kan le, abona khoi nou jeng chu na. Khat khoi vai. Khoi jat jat ma tuna sei hi khoi vai a na. Khoi vai chu, aju, aphang a khu aju umna khu chom hin tin, anou umna khu chom hin tin la, chu chu kikhen a, anou umna chu, kihon a, aju umna sese chu kimeh lha chu, ta chu. Ahile hepu nang hi na de ji lou ham? Khat, tila chu na, ha de dan dan u chu. Phai a, Imphal pha ding kona Luang Sangbom tiu hon na. Luang Sangbom a khu lampi khat Liberal College tiu a khu na. Lampi che to a khu kache, a khun khoi ba khat me ta kache chu um in hon na. Kache a le ama chu, SDO chu ti lai a, Tamenglong. Chang la Kangpokpi nung SDO na to, ama chu khoi nou a chu na, kache a le, kakihou lhon le na. Uniform na kivon ding. Na abonchan kei a khoi lut na thei lou ding a, uniform na kivon ding phot le chun. La ta pe le, na ngai ti lung doh chu. Chi. Ajou phat le, atum a i kah kit. Khoi bom sese i kah le. La dang ipi doh nom a. Adang ho ong hepu. Nang hin na va hi khoi va bou hi chu na. Ala phat sei te na. Khoi va hi, September, October, November, December phat le hicheng lha li a na. Kichau ve ta. September, October, November, December cheng sunga hi kin khan ho chu. Ho, eimi tabang bang chu. Neo ja kin chun bol chu. Oh, amahon kichom khan jing na. Kichom khan ho chu. Api, achom khan um teng api chun group khat apui doh. Akhat um kitel ta apui doh na. Ya chu, kin khan ho chu. Ya chu, hiche lha li sunga hi, khoi hi, akicholdo na chu kiman a, kivah a chu. Adang. Le hepu nang na vah hong hi, kichom khan kit jiu ham? Kichom khan kit jiu chu. Kichom khan kit jun ti chu ka mat lut ja na. Box khan a ko koi kit. Ta chu bol chu. Kei chun na la doh jou tin la khun um dan dan ji ka hi. A um dan na um chu. Oh. A chu hung kin chun phat la khun na. A kichao tai ti jong le, i vet na le, a box a chun Kho chu um tho tho, vang a ke khat chu kichao doh ke ve to. Ele pu, tua hi bom ijat ho tabang na va e. Nikum langa chu 30 tabang koi a na. Ka dammo phat na tamtah na kichao ta na. Tua hi 12 dam ya kham ma chu. Tua hi, collection ka bol chu, collect ka bol chu, tua hi, October jan a. Tu jingkah a khat ka po lut na la koi chu. Oh. Gammang la a, box ka tun le. Box ka tun a, Pathen henga taona ka man a. Le ama chom chom a na lut na na. Oh. Pha le, nilhah kho jin ham jingkah ma tam na ka kiput dia. A chu, khoi ho hin, thingphung len len khu, chenna dinga, phalbi hung kiphat phat le khun khoi ho khun, thingphung len len ho khun, ve ve a tao ve ve am ta a ko mom ti vin tin na. A ko ho lo. Chulai dunga, ilang in dunga jong khoi ho hung leng ve tao na. A ko ho la khoi hung leng le, ama cham cham a leng a gin jong kikhe kit na chu. Oh. A ko ho la hung leng ho khu che vang hi, che khoi gin nga khoi ka het chu. Che hin ko ho le ti hung ka het na. Oh. Che vang hi ko ho poi ma cham cham a leng ti ka het chu. Ya chu, thingphung len len dunga khu box chu koi i tun a le. Hui lut sah lou ding a ko khat seh seh bol ding na. Pu bit chat ding a ko khat seh seh bol ding. Sa chu a lut teng le ka kiput na. Box a ka lha lut ding na. Ta chu kan collect chu. Enge pu kipa me o, tunia khui vah chungchang thu i sei hen na i chan chun tin. E pu khui an vah sisi jong hi ban nei cha kan kap de bona kan koi tha de hi in. Ei pil he pu chunga ka kipah in. He pu hi cha don na dinga. He ngai he, ipi. Cha na don na dinga na pu na pha sulut lut na ni keu pi na su. He ka ngai he, cha na don na dinga ka pi he. O pu ka kipah le, le. Ke jong ka kipah. Khui ju jong hi a pu koma a dei dei nang kila hi, ama hin a koi hi. Khui ju na tui ta kal lou na. Ya chu damlou ho jong. Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns Tunia ding video hichan hin nga tautin. Ka video eivetpeh a, like, share, subscribe bolpeh ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Video achaina chan a hin ve ho jouse chunga jong kakipah e. Damsel sel ute, na umna cheh uva damsel un. Bye bye. Thank you for watching Hoikho Kuki Vlogs. Bye.